Belai ke hambai sari kaham ke ang joto Kerala tongai tipra sorokno anio video ni bising tei norokno saklai renani na ya norok mungsa panic mungjaknai krei gabrok jaknai mungsa krei o jago name list phaya kebuni form fill up khaijakya tei kebuni e-pass phaya hne kwbangma borok gabrok jagoi tongo kha dolai jagoi tongo phiaba mungsa bahai problem korika jotono no nogo thanani bagai iko bus ni arrangement khlaijaka seat number jaka terrain kasanani bagai jotoni bagoi no arrangement khlaijaka belai ke hambai sini sar meborno clear message tini ano rumani bagai engke tabuk jen form fill up khaijakya nogo thangna hinai rok borok bonibo thanani bagai seat number rok manbai kha belai ke hambai oboni bagai engkai kwbangma borok jaga jaga phone khai saharo Tribon room Ernakulam abahai palaka dogo sogoi jagrok norok bo o video nai tong hangkai mungsa panic tangdi joto nogo thangnai hinai saklai rebai kha o jaga form fill up khaijak ba khlaijakya name list rok sokpaya borok bo nogo thangnai hinai joto no oro bus kasana bagai bus number borok no seat number roi rjakha baksaba bus rogo kasalai tongbai kha baksaba tabuk bo bus number manani bagai bus alaijak seat number manani bagai hambai jotono no sari kaham